Oke, halo semuanya. Kali ini gue nggak bakalan explore lagi, tapi lagi fokus lanjutin cerita dulu aja. Oke, langsung aja kita lanjutin. Gue bakal lanjutin jalan ceritanya. Panfa さん、友達を連れてきたよ。シャオメン3つ、辛いのお願い。 Karena ini onegai mie yang pedes, ekstra pedes. Spicy itu pedes bukan sih kalau nggak salah? Atau salah? Ya pokoknya dia mesen mie lah buat temennya ini yang spesial, ekstra spicy. だから朝食は出来たて熱々のシャオメンしか勝たん。このピリ辛身にしみるな。漂白者さん、お口に合いますか？ Kita yang pilih yang bawah aja kali, yang paling bawah. 白紙は昨日からずっと研究員に閉じこもってるみたい。データだの報告だの全部終わらないと会えないかもな。いや、 Oke. 超重要サンプルの漂白者なら話は別かも。研究員の入り口に漂白者を縛り付けてしばらく時間を置けばあっという間に過疎研究員に行列ができる。でその列の先頭を見てみれば漂白者の具合が気になって仕方がない白紙が並んでるってわけ。 In which chest of him takes off the rope. Wakaranai. Yang ini そう aja いえ kali ya. ば昨日の話の続きでマンゴスチンと葉っぱの方はまだだけど飴玉と日時計についてはある程度分かったんだよね。 Nih, 研究員に1回行っただけで2件も解決できるなんて漂白者が冴えてるっていうかレイン様はわざと分かりやすくしてる？漂白者さん、次はどうしますか？ yang atas aja kali ya, マン paling ゴス atas. チンならその辺の市場で売ってるんじゃない？見てみようよ。 Mangostin katanya ada yang jual, orang ada yang jual di toko. Terus make find some clue there. マンゴスチンは本州固有の果物ではないので、 Oh, ここでは輸 mangostin 入品 katanya しか手に nggak 入りま dari せん。 Ginzhou. なので情報を探るためには港や産地を調べる必要がありそうですね。 These fruit are usually brought in by boat. Cara dapetinnya pakai kapal, pakai perahu. 漂白者さんは次の手がかりが場外にあると考えているのですか？ Oke, kita pilih yang 2. 通行権限も何かのヒントなのかも。城内には関所がないので返定以外で通行権限が求められる場所はありません。ですが城外に出るなら話は別です。なんか繋がった？ヨンヨン、あんたすごすぎる。でも場外に出るなら私は一緒に行けなくなる。仕事があるからな。ヤンヤン、漂白者のことは任せたぜ。用があってもなくてもいつでも連絡してくれて大丈夫だからな。 Kita pilih yang paling bawah aja kali ya, yang you save with me. 信じてるよ、漂白者。はい、そうします。 Oke, kita kemana sekarang? Oh, kita mau keluar ya.
berencana untuk keluar. 共鳴者も共鳴者が携えている音階もその能力を上げるためには特殊な素材を使わなければいけません。 Kita resonancer bisa ngeboost di setiap pertarungan ability with special item dengan menggunakan special item. Echoes can use them. そういった素材が必要な場合は訓練基地で権現教官を訪ねてください。そこで自分に適した訓練を受けると素材を入手することができますよ。 Oke, terus level up, kita select. Oh, ini mendingan upgrade ini dah. Oh ya, mungkin bagi kalian yang apa namanya ngelihat gua tiba-tiba punya karakter ini, ya video apa namanya, gua dapetin karakter ini di video sebelumnya. Lagi apa namanya, ini dapat dari gratisan dikasih dari Wuthering Wave nya kan, kalau nggak salah dia ngebagi semacam kayak tiket gitu kalau nggak salah, dan disuruh pilih mau karakter yang mana. Ya salah satunya ada sih dia ini, siapa namanya, Verina. Akhirnya gue pilih si Verina karena seperti yang gue bilang di awal, gue butuh healing, butuh healer, itu dia maksudnya. Oke, kita coba aja langsung naik ke level 5 ya. Oke. Iko. ヤンヤン聞こえた？なんか人が悲鳴を上げている。 Nangis. あの方向は予期の訓練基地ですよね。大げさですよ、鹿。新兵訓練を任されている権現教官は確かにちょっと厳しい方ですが、漂白者さんでしたらきっと大丈夫です。 Training recruit orang baru, ngetrainin orang baru yang baru apa namanya, baru daftar, baru rekrut, ya itulah pokoknya. Itu suara dari mereka. Dilatihnya terlalu keras kan? 警備が一段と厳しくなったみたいですね。前に来た時はまだ普通だったの。 Kalau gitu mendingan dengerin dulu. この先は北楽野原です。通行権限がなければお通しできません。 Akses pass is required. Membutuhkan akses pass. 同志さん、もう随分経ったからもうそろそろ諦めてくれないか。これは昨日会った軍人さん。その説はどうも。 Oh, si dia kah yang madam? 金堂は共鳴者。 Atau bukan? 腕にも多少自信がある。故に場外に向かい人探しをする所存である。 Oh, dia resonator. Dan dia seorang pelatih martial arts. I can handle myself. Dia bisa menghandle dirinya sendiri. Tolong, aku sedang apa itu? Ingin bertemu dengan seseorang lah. 一度任されたからには見つけるまでは帰れない。そこはどうか理解いただきたい。 Oh, dia udah berjanji gitu untuk menemukan orang yang hilang. Seorang man is grandfather. Kakeknya seseorang kah? Terus ya itulah. たとえ共鳴者であっても今はお通しできません。城内はさほど変わりないように見える。前線の状況はそれほど緊迫しているのか。
これも城内を安心させるためだ。どうか分かってくれ。それに北楽野原には兵士たちと共に貴園将軍がいます。確かに戦場は危険ですが、将軍であれば必ずどんな困難も退けてくれるはずです。それとお前のことも報告しておいた。城内で家宝を待っていればいい。ここで時間を費やす必要はない。巡礼所への説明もしたし、その他諸々の手も尽くした。引き受けた以上どんなことでもやる。それにあなた方の苦労も理解している。だからヒンドーはあなた方を困らせたくはない。ここにいて邪魔なのであれば姿を隠して遠くから見張ることも可能だが。戦況は常に変化している。ここで待てば予期軍に会えるわけじゃない。予期軍が帰ってきても探しているその人がいるとも限らない。それに戦場は危険だ。通行権限も簡単に手に入るものじゃない。 Jalan yang berbahaya. Jadi membutuhkan akses pas. はい、確認しました。 Nah, si Rover punya karakter kita punya akses pas yang dikasih sama Madam, jadinya kita bisa keluar. 2人で間違いありませんか？ Buat 2 orang. Kita pilih yang bawah kali ya. Yang orang tadi tuh yang nggak tahu sih siapa namanya. Kita pilih yang paling bawah. ありがとう。 Kita bantu dia. この恩は決して忘れない。軍人さん、これなら問題ないよね。Oke, kita pilih tolong please, onegai. 最高レベルの権限ならはい大丈夫です。 Wow, punya kita levelnya tinggi banget. Punya si Rover dikasihnya tinggi banget. Dan secara prosedur ya bisa. というか軍を率いていてもおかしくないレベルだなこれ。 Kita pilih yang paling atas saja.「それってつまりあなたは石崩れの高地にある予期の駐屯地で退役した軍人のお孫さんを探したいということでしょうか？」ヤンヤン殿の言う通り。 Betul sekali. Oke, kita pilih yang 2 nih. Kenapa dia harus nyari dia? Kenapa penting banget gitu? ご高齢ゆえ記憶が曖昧になっている総合じいさんは軍の召集を受けた家族を一人で探していた。まさにヒンドーの出番。ご老人一人にそんなことはさせられない。それに総合じいさんは危険な場外までよく人の目を盗んでお孫さんを探しに出ている。その旨は巡礼所にも連絡したのだが、ヒンドーいても立ってもいられなくて。 Terus what's your relationship with? Kita pilih yang mana nih? Ini aja kali ya, kan kita lagi nyari mangosteen. このマンゴスチンは葉っぱにツヤがあって皮も柔らかくてちょうどいい硬さで、萼片は8枚あって果肉も柔らかい。いいものだね。 Yang bawah aja kali ya. 事前に集めた情報によると、総合じいさんのお孫さんは石崩れの高地にいる可能性が一番高い。普
二人に会えてよかった。これでようやく本格的な人探しができる。 Oke, dia intinya mau apa namanya berterima kasih udah nolong dia buat nyari seseorang yang dia cari. Yang mana nih? Tengah kah? Let's go together bareng-bareng. Tapi kita lagi ada misi. Pasan kita nggak tahu namanya. Kindo ni omakase are. Kita pilih yang atas saja. Oke, lumayan jauh juga. Jajang, sumpah lucu banget. Ini gua nggak tahu nih ya bener atau enggak. 行きますよ。 Ini kalau dari secara suaranya gitu kan, ini karakter kayak udah umurnya udah apa namanya, udah dewasa gitu maksudnya dari suaranya. Badannya doang kecil, cuman kalau gue denger sih 気をつけましょうね。 tuh kayak orang dewasa gitu suaranya. Cuman karena 行 dia きますよ。 badannya ボトンシ kecil ンセシス。 jadinya agak gimana gitu suaranya. 気をつけましょうね。 Ya udahlah, langsung lanjut aja. Soalnya なんでこんなところに一般人が。残像町の後方戦場はすぐそこだ。軍人でない者は soalnya mainin karakternya kepikiran terus gitu. Ini suaranya kayak bukan suara anak kecil gitu. Hmm, 予期軍東博所属のヤンヤンです。 Mythic Ranger. Oh, namanya Ziyuan kan yang dicari kan? 人探し支援 Oh ya bener, namanya Ziyuan. 探しているのは共鳴者じゃなくて一般人なんだよな。いかにも。会ったことはあるか。無事なのか。一応な。あいつは正規の軍人じゃないのになぜか戦闘に参加しようと躍起になっていた。そのせいか去年から密かに輸送隊についていったことが何回かあったんだ。 Katanya dia pernah ketemu. He is not officially enlisted. Tapi nggak tahu, nggak yakin gitu, belum yakin, nggak tahu itu dia atau bukan. But the Simet determined to join us. He has been secretly following our troop since last それで year. 副班への軍需官に連れてかれた。今城内にいないのであれば Kalau misalnya dia yang ada di おそら kota, く前方の副班への駐屯地にいるはず。 berarti Naga. dia ada di そこから先に進むと戦場だ。それ以上は行かないでくれ。一般の者を危険にさらすわけにはいかない。感謝します。それとその方向に向かうなら同僚である東博に協力してほしいことがある。 Kayak dia punya request buat jalan kah? 付近の2つの偵察装置の連絡が途絶えている。状況を確認してきてくれないか。 Oh, ada beacon buat ngedeteksi ada 2. Terus beaconnya lagi offline, bisa dicek nggak? Bisa tolong わか dicek りました。 偵察装置の座標をデバイスに送信しておく。 Oke, dia bakal ngasih koordinatnya. Oh,
Ini. Ya ampun. Sensor, oke. The sensor module is the utility help reveal valuable content in the scene. Oh, collectible sama enemy weakness, kelemahan eneminya. Sensor ini berguna. Oh iya bener. Siapa ini? Oh ini kah orang kah? 行きますよ。 Ikimasu yo. Udah kah yang ini kah? Terus yang ini apa ini? Levitator. Oh yang mindahin barang kah? Udah bisa kah? Udah langsung jalan aja lah. Lanjut. Nanti lagi aja. この先が偵察装置。妙に人が多い。 Oh itu beaconnya. Kenapa ada banyak orang di situ? 軍人には見えませんね。 Dia nggak terlihat seperti soldier itulah. Oke. Ada orang yang menyadap kah? 失礼。ここで何をしている？戦場の近くは危険だ。 Permisi. Ya intinya kenapa ada di atas? Bahaya. 俺たちは何も。ちょうど城内に戻ろうとしてたところだ。 Katanya lagi ngapa-ngapain. Terus dia mau ke South, ke selatan untuk ke situ, ke kota. この偵察装置ですが。 逃げろ。 Oh berarti dia lagi sabotase. Oke kita pilih yang paling bawah. Berantem kah sama mereka? 無理。お腹ペコペコ。 Dia nggak bisa gerak karena kelaparan. 許してくれ。もう盗むしか方法がないんだ。 Katanya dia nggak ada pilihan. Nani ga atta? Apa yang terjadi? Da. それでいろいろと考えた結果、やっぱり町に戻ることにしたんだ。 でも私らはもう長い間ろくなもんを食ってね。金も底をついちまった。大体のやつらはもう歩けねえくらい腹が減ってんだよ。でたまたま通りかかったここに貴重な備品が置いてあるのを見つけたんだ。軍隊は戦争に行ってるし、誰に見張られてるわけでもないし、この木に何か盗んで金にしようと思って。偵察装置が機能を失えば、ここに残像潮が発生する可能性が高まります。もし本当にそうなれば、前線の戦士たちは敵に囲まれた状態に陥ることになる。そうして人に迷惑がかかるとは考えなかったのですか？知ったこっちゃねえよ。残像長が来る前に死んじまいそうだったんだ。盗みは許されない。返してもらおうか。 Kamu nggak bisa mencuri apa namanya barang publik, properti publik. Tolong kembalikan lagi barang yang diambil. 今週城までまだ距離がある。この具オケはあなたたちにあげよう。
Oh, dia bisa ngasih roti. あとは食べ物も金も少しだが持っていくといい。 Dikasih こ duit. れだけあれば今週城まで持つだろう。これ全部？ありがとうございます。落ち着け、今から食べるな。恩人様に礼を言うのが先だろ常に善をもって人を救う、故に捨てるものなしと師匠が言ってた。気にするな。Penjahat nih kayaknya. Minum kah? Udah dibantuin, tapi malah gini. なかなか手強い。恩をあだで返すつもりか。この大人数だ。これだけじゃ足りねえよ。貴重品と食べ物全部だ。その方が身のためだぞ。弱い者いじめには興味がねえ。おとなしくしろ。悪いことは言わん。俺たちは加減ってものを知らねえんだ。 Oh, udah selesai. う。待て待て待て、こうさんだ。いいだもうやめてくれ。 Dia menyerah. ヒンドーは食べ物も金も渡した。それなのになぜこのような真似を。もしかしてまだ他の仲間がいるのか。 Oke, dia nanya, apa masih ada seseorang gitu yang harus dikasih makan gitu selain mereka bertiga? 今の動き、加えてその服装、一般人ではないですよね。 Ordinary people. 立派な一般人だよ。ついこの間追放者になったってだけで。もともと町を出て順位から逃げようと思っていたんだが、まさか北部での戦闘があんなに大変なことになるなんて。ボスの貯蓄はすぐ空っぽになっちまった。 Oh, だから町に戻ろうとしたんだが。 mereka itu kah mau keluar? Cuman kan butuh akses tuh. Nah, karena mereka nggak ada akses, mereka itu coba kabur dari kotanya gitu. Oh, ngumpet-ngumpet lah gitu. Dan ketika mereka balik lagi, kotanya udah dikunci, udah ditutup, get locked up gitu mungkin artinya. 途中で食料と金を使い切っちまって、それで仕方なく盗みを。ちょうど駐屯地に誰もいなかったんだ。じゃないとさすがに軍のものを盗む度胸はねえよ。なあ、あんたら私らと違って少年まで善人なんだろ。もう少し金を恵んじゃくんねえか。ほら、こんなにたくさんの人が苦しんでる。それに今は怪我してるやつもいるんだ。こんなんじゃ足りないんだよ。 Kita pilih yang mana nih? Yang atas bakalan tetap ngasih ke mereka, tapi yang bawah nggak bakalan ngasih ke mereka. Yang bawah aja kali ya. Coba-coba. そうか。先ほどヒンドーが渡した物資で今週城まで持ちこたえられるはず。たとえあの人数でも十分だ。ヒンドーも山を下ったことがあるゆえ、一人が生き残るため今週にたどり着くために必要な最低限の物資量を知っている。おい、なんだよ。もう少しくれてもいいじゃないか。お前らだって物資に困ってるわけじゃないだろ。貪欲は苦しみをもたらし、満足は富をもたらす。ヒンドーはあなたたちが無事に町へ戻るためのことをしたまで。いや、ジョーちゃん、知らねえだろうけど、今じゃ金も稼ぎにくいんだよ。もし町に行って仕事が見つからなかったら、マジで大変だぞ。 Katanya dia sini tuh nggak ngerti gitu tentang keadaan mereka.
Terus si Jasin mah gampang gitu untuk dapetin uang, itu cukup gampang gitu. Terus kalau mereka bertiga ini kalau misalnya nggak menemukan pekerjaan di kota, ya mereka bakalan kelaparan gitu. 頻道も似たようなものだった。山を下りかろうじて本州までたどり着いた後一から勉強し仕事を学んだ過去がある。頻道でもなんとかなったんだ。経験も知識もあるあなたたちにならきっとできるさ。 Terus Jason jelasin dia datang dari seclusive place. Apa itu maksudnya? Tempat jauh kah? Terus dia belajar, terus dia apa namanya, menggunakan waktunya lah, pokoknya memanage terus supaya dia bisa hidup kayak gitu lah それ intinya. でも生活に困り仕事を求めるのなら六千茶屋の関心頻道を訪ねるといい。 Terus kata Jasin kalau misalnya mereka nggak nemuin apa namanya pekerjaan di kota, datang aja ke Liu Xian Tea House dan bilang dari Jasin gitu. Maka ada apa ini, Glady help you. Mungkin ada seseorang gitu, mungkin yang punya tempatnya gitu di Liu Xian Tea House yang bakal ngebantu untuk menemukan pekerjaan mereka gitu buat mereka. Ya intinya gitu lah. ああ、わかった。わかったから。もうこれ以上しねえよ。 Iya iya gitu katanya. ほ Kita ら、 akan pergi. 戻るぞ。もうお説教はごめんだ。 Ayo kita pergi. Maaf atas yang tadi. Apa ini maksudnya? I'm not listening to this. Oh salah berarti. 頻道はそういうつもりでは。待って盗んだものを返すんだ。 I wasn't trying to. 覚えてやがったか。へいへい、これでいいだろ破壊した偵察装置は一つだけですか？う。そうだ。一つ目をやったらあんたらに見つかった。本当ですか？でもそちらの偵察塔は。知らねえよ。あれはとっくに壊れてたようなもんじゃねえか。茨だらけで触れやしねえし。 Intinya mereka ditanyain yang dirusak bikinnya yang itu doang atau yang lain juga gitu lah わか intinya. りました。 Terus katanya enggak. 予期の駐屯地も近いですし、漂白者さん、関心さん、まずは偵察装置を修理しましょうか。 Oke kita apa namanya, ngecek sekalian ngebenerin beaconnya sebelum pergi. Oke, gimana tuh di atas? Kita repair. Harus full kah? Atau gimana? Enggak harus full. Terus ke sana. Iko. Oh iya, mungkin nih kalau misalnya kalian nonton video gua ini yang story gitu kan, itu pun kalaupun misalnya kalian nonton ya, kalau ada yang nonton, ini progres map gua tuh. Kalau misalnya kalian emang nggak nonton apa namanya video explore gua yang begitu lama banget, ya sorry lah, minta maaf gua juga. Karena explore itu seru, cuman ya gitu dah, lama gitu, makan waktu. Sebenarnya sih ya intinya gitulah. Ini progres map gua gitu. Kalau misalnya emang apa namanya kalian belum tahu gitu ya nonton video gua ini gitu, entah siapapun gitu, ini progres map gua. Oke, kita
kita berantem dulu lah dikit-dikit. いやこれで終わりだ。任せてください。気をつけましょうね。 Oke, selesai. Apa tuh? Oh nggak ada, nggak ngeliat loh. Ini apa sih? Oh yang nembak ya? Bentar, tunggu sebentar. Tanggung. Berarti enggak ngeh. Udah kah? 大量じゃん。やば何かいいものな。行こう。 Kita langsung ke atas lagi aja. Langsung menuju tempat tujuan. Oke, level 5. Udah dulu guys. Gue mau nandain dulu di sini ada bos. Bosnya nggak bakalan gue lawan. Maaf nih. Boleh nggak ngadu ini? Sebentar aja. Mau nggak? Waduh. Kok dia naik ke situ? 気をつけましょうね。 Lah. Kejauhan, Bre. 慈悲など無用。後戻りは許されぬ。ターゲット確認。任せてください。進化をお見せします。いけますか。 一気に行くぞ。力を見せろ。 Nggak mau nganuin lu. Lama. Belum. 役立つといいが。 Nggak bisa lari lagi. Kabur. Udah. 茨で塞がれている。どうにか茨を取り除いて信号灯を直さないと。この茨、力ずくではちぎれないようだ。周りに何か使えるものはないか。 Oke. Satu lagi. Kanshin さん、平気ですか？ヒンドーが戦場に出るのは初めてだ。城内との雰囲気が全く違う。今日届いた物資を確認しましたが、足りません。全然足りません。再度城内と連絡を取り、できるだけ早く追加の物資を要請してください。 Dia tahu shipment of supply yang lain. He just arrived. Itu maksudnya apa nih? I've confirmed it. Dia udah konfirmasi tentang itu terus, tapi katanya nggak cukup. Gitu kali maksudnya.
しかし申請はまだ。場内に大至急手続きを進めてもらいましょう。たった1秒の遅れが前線を崩壊させます。いざとなったら直接私と連絡を取るように伝えなさい。ではお願いします。ではお願いします。もたもたしない。まだ運び終わってない物資もあるでしょ。どちら様でしょうか。増援の方ですか。ああ、予期軍の方ではないようですね。Dia ngelihat kita enggak salah satu dari mereka, maksudnya pasukan dari mereka gitu. 予期軍の東博所属のヤンヤンです。 Oke. そしてこちらは Oke, Midnight Ranger Bandits. すみません。 Bandits. 少々お待ちを。気をつけなさい。この箱に入っているのは全部医薬品よ。もし怪我人が使える薬がなくなったら誰が責任を負うの。丁寧に扱いなさい。 Oke, si Ulan ini dia marah-marah. Pokoknya apa namanya, si medical supply-nya harus hati-hati. 東博ならば増援ですよね。ちょうどよかった。すぐまた前線から負傷者たちが帰ってくるので。ちょっと失礼。もしもし。オーバークロックした共鳴者がいる。わかりました。すぐ移動してください。私が対応します。 Overclocked Resonant. お願いです。手伝っていただきたい。負傷者を世話する人手が足りません。私は今からオーバークロックした共鳴者のところに向かわなきゃいけないので、そちらをお願いしたい。具体的に何をすれば。彼らの安全を確保してほしい。治療はプロに任せて。 Oke, kayaknya kita disuruh apa namanya, make sure seseorang gitu supaya apa namanya, make sure aman atau enggak. Dia minta bantuan sama kita, intinya gitu. ありがとう。軍隊というのはこんなに忙しいのだな。息をつく間もない。 Pada sibuk. 物資、医療、点検、 Supply, 管理、後方の綿密なサポートがあって medical care, 初めて medical 前線が機能しているのですよ。 alat kesehatan gitulah. Senjata maintenance senjata, personal management, logistik harus di manage dengan baik gitu. Semuanya itu harus di manage dengan baik. Apa ini, buat nge-support ya kita yang berantem gitu な intinya る lah. ほど。戦場はこんな厳しい場所なのか。知らなかった。大半の方は知る機会がありませんからね。むしろそれが普通かもしれません。それに人々が心配や恐れを抱かず安心して生活できるようにするというのも軍隊が存在する意義ですので。 Oke, kita langsung ngecek. Gimana tuh? Di atas. Oh ini. Kita ini dulu aja. だからこんなのかすり傷だって。俺は戻る。落ち着いてください。出血が止まっていません。 Orang ini yang tiduran ini dia nggak mau diobatin kayaknya. Tapi kata Jiasin, si dia ini masih berdarah gitu. 大したことねえよ。腕一本なくなったぐらいじゃ俺は止められねえ。 Ini cuman luka apa namanya, luka sayat, luka garukan gitulah, secret.
dan katanya nggak bakalan bisa memberhentikanku itu ya intinya gitulah. してねえよ。俺の共鳴能力は自分で傷口を癒す。ただ今回は少し時間がかかるだけだ。治療は俺より必要なやつに回せ。動かないでください。あなたは危険な状態にあります。落ち着いてください。お願い、この人を押さえつけて。わかった。 Oke, kita disuruh bantuin pegangin dia. Disuruh ngapain nih? Oh, buat nge-treatment kah? Oke, satu udah, satu lagi. Daijoubu ka? Ishaを呼ぶか? Kamu baik-baik saja? Daijoubu. 少し息苦しいだけで。 Dia baik-baik aja, cuman agak susah buat bernafas. Kamu terlihat tidak baik-baik saja. 平気。平気だ。 Aku baik-baik saja. やっぱり呼んでこよう。 Jasin mau apa ini? Mencari medik dulu, mencari obat dulu. Oke. Maaf banget nih, sorry banget nih sinyalnya. Karena ini gua ngambilnya server Asia, milihnya server Asia, jadi ya beginilah. Bukan server saya. Oke. 手伝ってくれてありがとう。少し休んでもいいですよ。 Oke, dia berterima kasih udah ngebantu. Terus kamu terlihat kecapean. Terus kita disuruh untuk beristirahat. ひどい怪我だ。 Terus kita jelasin dia apa namanya lukanya sangat parah. 心配しないでください。全員処置は終わっています。そのうちまた戦えるようになりますよ。それにしてもキエン将軍が予期の制度を改正して以来、負傷者の数は大幅に減りました。 Tenang saja gitu, dia udah mendapatkan treatment sekarang gitu, dan mereka akan recover gitu. Terima kasih untuk General Jian. General Jian yang mana tuh? Ya pokoknya 先 itulah. 輩方の話によると、以前の軍隊には一般人も多くいたそうで、その頃の戦場では死体が散乱し、血が川となり、辺りには雨でも洗い流せないほどの血の匂いが漂っていたらしいです。今の方がずっとマシですよね。それに一つ一つの傷はたくさんの敵を倒した証です。予期軍の共鳴者は皆一騎当選の強者。こんなにたくさん傷を負ってしまったのは、きっと想像しきれないほどの敵を倒したってことなんですよ。 Mereka semua pahlawan kita gitu kah? 国を助け民を救い、主情を再度する。予期軍の戦士と比べれば、ヒンドウが成したことなどまだ足元にも及ばないようだ。そう卑下なさらないでください。とにかく今日は手伝ってくれてとても助かりました。 Apa tuh dia ngebling-ngebling? Jadi salpok. Oke, katanya tolong jangan berkata seperti itu kah? Tanpa bantuan kalian mereka nggak bakalan bisa ngebantu orang sebanyak itu gitu dalam waktu dekat, dalam waktu dekat dan waktu singkat gitu. Jadi mereka berterima だいぶ kasih. 負傷者たちも落ち着いたようですね。 Dan 別 sekarang の用事があ mereka るのであればもう行っていただいて大丈夫ですよ。 semuanya aman gitu, semuanya safe, semuanya aman. Dan kita udah diperbolehkan buat pergi sama take care of all your own is. 一つだけ伺いたい。 Terima kasih. 軍需官はどこ OSM. にいる？
quartermaster is. 軍需官ならここの上層部で調度品の配給をしているはずです。彼を探しているならそこのエレベーターから上に行くといいですよ。 Dia sih nanya quartermaster ada di mana, terus katanya dijawab quartermaster lagi nggak ada di sini. Dia ada di lantai above yang di atas atau yang di bawah. Directing munition distribution. Munition. Just take that lift. You should find him there. Oke, kita ke lift. 漂白者さん、どうしましょうか。 Oke, dia yang nanya gimana selanjutnya. Oke, kita pilih yang atas saja. Let's follow Master Jason. これは道場でも使われている栄養補助のレシピだ。負傷者の回復に役立つかもしれない。ぜひ受け取ってくれ。はい、ありがとうございます。 Oke, 行こう。 ini kalipnya. Oh, above itu berarti di atas. Oke, kita ke atas naik. Oh iya, ada item tadi di situ. Ya, udah. Tak aku tandain dulu bentar. Oke, ini udah gue buka nih. Tuh. Ini gue buka duluan, udah gue jelajahin duluan.在庫の確認は、備品リストは、消耗品の集計を早急に、通信経路も点検もまだ。 Kamu sudah mengonfirmasi inventory-nya? Bagaimana dengan spare? Spare itu kayak tempat kosong gitulah buat naruh barang-barang lagi gitu. Listnya ada nggak gitu? Ya intinya itu. 正月、このリストを上層部のアシツのところに届けてくれるか。 Oh, listnya harus あなた kita. 正月じゃないですね。 Bukan kita, 正月 maksudnya はど mereka. こ？何か用事でも？ Oh, you are not you. Yue. Di mana dia? Apa yang kamu butuhkan? 失礼します。私は予期軍所属東博の一員。こちらは漂白者さんと人探しをしている関心さん。 Oke, intinya memperkenalin diri, terus sama tujuannya buat mencari seseorang gitu. Yang mana nih? Yang ini kah? Yang ketiga? Chien、一度も家族に連絡していないとは。 Oh, jadi dia enggak mengirimkan letter home itu apa namanya? Pesan gitulah gitu. 予期軍はここ数年、一般人の採用をほとんどしていません。しかし、あの遅延は頑固で、去年の戦況が今ほど逼迫していない時も、何度も勝手に副派兵の行軍についていき、前線に行こうとしていました。城内に送り返し、戻るように説得したのですが、その後もまた同じことを繰り返されたので、今は仕方なく後方で手伝ってもらっています。 Jadi mereka tuh udah ngirim si quartermaster
itu balik ke kota lagi, udah balik ke kota terus-terusan Shikashi, gitu, lagi dan 戦 lagi. 況は緊迫し Tapi 前線が危 si 険な quarter 今 master 彼をこれ以上ここ mencari に留め jalan るわけに buat はいき bisa ません balik lagi gitu katanya. なので今回の物資輸送に同行させて Intinya gitu. 城内に返そうとしていたところちょうどあなたたちが来たのです Oke. そうですね彼は今おそらく上層部にいます Sekarang dia katanya ingat si quartermaster, kayaknya si quartermaster ini ada di lantai atas, lantai yang atasnya lagi gitu. Yang mana nih? Yang atas kah? Kita tanya. Kamu terlihat sedang sibuk. 今週は黄龍の関所そしてここ石崩れの高地は今週の2番目の関所ですここを守るということにはそれ以上の意味があります残像は人間とは違う奴らに交渉や休戦は通用しませんだから残像が存在する限り戦争が終わることはないでしょう果てしない戦争を前にした時それと相対する軍隊を支える役割が求められるこれが私たちの仕事 Yang bawa kan langsung. 金堂は先に人探しに向かうが、後ほどまた漂白者殿ヤンヤンとのと合流したい。 Yang atas kah? Koれはどういうつもりだ Kenapa nih? Kok dia begitu? What are you doing? Apa yang kamu lakukan? Si ini nunjukin, si Rover itu nunjukin Mangosteen ya. Terus kita tanya kenapa? What's going on? Apa yang terjadi? 私としたことが手榴弾と間違えてこれ Oh, は dikira tuh マンゴスチン bom. Jadi orang ini ngira itu bom gitu. Tapi ternyata Mangosteen. Dikira kenapa? Kita tanya, what do you know about the Mangosteen? そうですねまずこれは Katanya bukan 今 fluid 州 dari 城の sini 物産では lokal. 取れないものなので船での輸送が必要です残像町がひどい今では生活物資の輸送が優先されますからこういった果物はおそらく北楽野原の戦闘が勝利を収め Impor gitu. 紀元将軍が Mereka 凱旋しない belilah と intinya gitu. まずありつけないものです今の水運ルートといえば本州南部の延長の沼から根荘の港に泊まりそれから輸送隊を福波の戦士に護衛させて城内に入るそれとこのマンゴスチンは賞味期限が短く手榴弾と間違えやすい問題もあって補給として使われることはめったにありませんね Jadi tuh si Mangosteen itu dia kelihatan kayak granat gitu, kayak bom gitu. Ya, intinya itulah yang bagian yang gua ngerti cuman itu doang. It looks too much like a granite. Jadi si apa namanya Mangosteen itu kelihatan kayak granat, kayak bom. Makanya mungkin tadi dia di awal kaget kayak gitu. Oke, kita pilih bawah. Thank you, terima kasih. Oke, kita kemana lagi nih? Ke Jiasin kah? Tempat Jiasin? Oke. 人探しの調子はどうですか？ Oke, nanya ketemu orang yang menemukan orangnya gitu kan? チエン殿を見つけた。彼はこれから福波の物資輸送隊に同行して城内に戻り、総合じいさんのところに帰るつもりらしい。 Oh, katanya dia udah ketemu si Ziwannya, orang yang dicari. Terus katanya mau balik ke kota sama logistik tim, sama tim logistik.
dan dia mau mencari Mr. Zhongye untuk mengetahui apakah si Ziwan ini aman atau enggak, gitu kan artinya maksudnya. Oke, kita pilih yang bawah aja. Aku mengerti. 脅迫者殿とヤンヤン殿はまだ用件があると聞いているが、後ほど暇があれば六千茶屋を訪ねてくれると嬉しい。 Oke, intinya kalau misalnya ada waktu datang gitu kali-kali ke Lixuan Tea House, tempatnya dia. 二人に助けられたこと生涯忘れない。 Terus dia berterima kasih sama kita. Kita pilih yang bawah, see you. Terus kemana lagi nih? Oh, ngomong lagi sama dia, sama yang ada apa nih? Oh, mangostin. Oke. 関心さんについては予想外の出来事でしたね。今回マンゴスチンが戦争を指していると分かりました。果たしてレイン様はこれで何を伝えようとしているのでしょうか。 Ini kali ya, yang dua mungkin si madam ngasih kita mangostin, mungkin mau mempertemukan kita dengan seseorang gitu kali ya. 漂白者さん、何か思いついたのですか？ Oke, kita ditanya apakah tahu sesuatu? Exciting. Ini kah rute transportasi dari Mangostin ya? つまりマンゴスチンを通じてレイン様が漂白者さんに伝えようとしている情報は輸送ルートということですか？軍需官の話によると南部の水運ルートですね。ここはまだ後方ですが、すでに風から殺戮の気配を感じます。 緊張、不安、一体前線で何が。 Gimana? Kenapa nih? Kenapa ini? Kita kan? Shogun! Jenderal? Oh, sama. Sama, itu di punggungnya si dia, jenderal ini, sama kayak tangannya di belakang. Oke, wah. 青龍と共に戦え。Berantem kah? Oh iya bener. Oh iya bener, disuruh ngebunuhin. Alamak, bener.
sinyal. Alamak. Woi. Maaf guys. Sinyalnya. Sorry banget. Sorry. 行くぞ。これでどうする？翼を開く。Selesai kah? Masih ada lagi? Level kedua. Udah mati. Ini tuh yang pos 4. Counter skill. Kayak gimana tuh? Oh. 反撃の時だ。行くぞ。風に乗れ。Gimana? これでどう？ Dia terbang duluan, kabur. Waduh, kenceng banget. Aduh, jangan lagi. Alamak. Serang saja dong. Alamak. Coba lagi. Alamak. Mati kau. Dia udah mati. Wah, musik kasih. Oke. Loading. Cutscene kah? どうかしましたか？どこか具合でも？ Oke, kita kasih tahu apa yang kita lihat. びっくりしました。突然声をかけても動かなくなったので、一体何が起きたのですか？ Dia si Yang udah coba-coba manggil kita gitu, cuman kita nggak ngerespon gitu. Dan dia tanya apa yang dilihat gitu, apa yang kita 視 lihat. 界が残像のものになって北楽野原で起きていることが見えた。 Woman? Bukannya general ya? Coba kita yang atasnya. 清流を Nggak 操 ada って軍 cewek を kan 率い tadi tuh. 万軍を凌駕する勢いを持つ。それは予期軍の旗印、紀元将軍の象徴です。 Namanya General Jian, dia simbol of General Jian. Leader, ketuanya berarti kepalanya. Kepala dari Midnight Ranger. すぐ先の戦場では、その紀元将軍が戦士たちを率いて残像町に立ち向かっています。 Oke,
Terus Rover bilang kalau misalnya nggak pernah ketemu sama dia. 偶然とは思えないですよね。導かれた戦場の近くでちょうど鎮守軍将軍が戦っているなんて。本当に空間を越えて戦場を感知したようですね。 Kita bilang ini asli gitu. この戦場はある異変の予兆のようですね。あるいは Pertarungan itu kayak menandakan adanya 極 anomali 楽 gitu の kali. 原から伝わっている流れ息がいつもより不気味な感じがします。 Oke. 漂白者さん、今この時あの戦場はあなたと何かつながりがあるはずです。 Oke, kita pilih yang mana saja ya. 残像と共鳴したのでしょうか。 Yang mana nih, yang atas apa? Oke, cutscene lagi. Ingat sesuatu kah? Bakal ingat lagi kah? Oke, kenapa? 漂白者さん、白紙は葉っぱに残像の周波数が残っていると言っていた。 Residual fluctuation. Fluktuasi residual. 最後の印が示している場所はあそこだ。 Koordinat. そちらは中部大地吉村の方ですね。 Kichi Village, oke. Oke, quest. 時には少し休んでノートを見返す。そうすると風から読み取れる情報がより鮮明になり、絡まった思考も解きほぐされるんです。漂白者さんもやってみますか？ Oke, ini apa ini? Live affected by waveform. Oke, ini apa ini? Basic training dots. Oh, training kayak ini ada. Ini apa ini maksudnya? Detect. Oke. Oh, ini yang udah pernah gua iniin kah? Apa namanya? Monster Eko yang udah pernah gua temuin selama selama explore di video-video sebelumnya yang sampai berjam-jam itu. Waduh, ini udah hampir semuanya ya. Ini tinggal satu. Ini apa ini? Common class ada 2 nih ya, pokoknya itulah. Oke, ini apa? Oh, ini skill tutorialnya. Oh iya, waktu waktu explore nih sempet nyoba dulu Verina gimana cara makainya. Jadi ini udah selesai. Awalnya sih sempet bingung, kok tiba-tiba malah dapet ini item, malah dapat reward, tapi ternyata dari sini rewardnya ada belum kebuka ininya. Oke, ini apa? Eco Hunter.
Oh, ini rarity-nya kah? Kalau yang 5 dia dapat XP 20. Oke. Tutorial. Oh, pedang. Oke. Tapi sudah tidak. Gue udah nggak pakai dia lagi. Oh, bisa. Ya udah, kalau kayak gitu mendingan pedang yang bagus aja. Tapi nggak ada yang rarity-nya emas bintang 5. Nanti dulu aja dah upgrade-nya. Oke. Ini ada side quest, ini mau main quest. Yang dari ini kah? Yang event? Oh iya bener. Ini kayaknya ini yang dari event ini. Event apa namanya? Yang di website, situs websitenya. Situs website official ini Wuthering Wave. Kan gue sempet milih itu si Rocksteady Guardian, karena gue niatnya pengen make si ini. Oke, ini ada yang baru nih. Oke, satu lagi. Nggak ada kah? Ini sama. Yang Spektro nggak ada lagi kah? Ini juga udah ada. Ini kah? Oh iya, ini bisa nih. Oke. Jadi damage-nya jadi nambah. Oke. Langsung turun kah? Boleh dah. Lawan musuh dulu ya sebentar nih ke situ. Lawan Echo dulu nih. Kena dekat sana. Nice ini. Bukan dapat kan lumayan.
lumayan dapat. Sekalian lewat, sekalian ngelawan. Oke, ini ada yang belum nih. Sekalian ya, tanggung. Sorry. Ini kemana nih? Tanggung sekalian.何かで使えるだろう。 Oke, selesai. Wah, ini udah lama juga ya rekamannya. Mau udahan aja kali ya, lanjutin besok. Lanjutin lagi nanti. Udah tahu nih sekalian namanya habis udah selesai. Yeah. 行くぞ。歴史を感じる。 Sekalian tolong. 一気に行くぞ。やっ。ターゲット確認。 Oke, udahan aja dulu kali ya. Nanti lanjutin lagi. この辺りです。以前も葉っぱから嫌な気配を感じたのですが、あまりにもかすかなものだったのでその時は断言できませんでした。ですが今は意識せずとも伝わってきます。この場所にあふれるサンクや憎悪の感情はとても強い。漂白者さん、ここには何かおぞましい過去があるはずです。まずは無音区の中の残像を片付けましょう。気をつけてください。 Oke, udah selesai. Wah, sunsetnya mantep. Gini ya. Mantep. Oke, bye. Oke.